Чыл сай июнь айының ортызында Асхыс аймаандағы Пуланнығ кӧлде олғаннарға спорт лагері тоғынча. Аның пастағы тоғыс тузында хазыхтарын кічіг частығ спортсменнер пиктепчелер. Оларға пӱӱл хонҷых Кемеров облазындағы кӱресчілер хозылғаннар. Мындағ природа, Худай сал салған, мин сағынчам, пу чир алтынаң сыхчаң суғ полар пу. И ниме, палых илееде мында, пу суғ кӧдіріліп, пісер ах сыхты, пістің напротив территорияда тоже, ниме, озеро пол парды, Абаканский лагерьде озеро пол парды. Аннаңар мин сағынчам, турча полза, піс анда сразу суға сумарбыс. Андох тренироваться полып. Пуланнығ кӧлдегі спорт лагерінзер ӧӧнінде Асхыс аймаандағы палалар кил парчалар. Ікінҷі тынағ тузында оларға Хакасиядағы улуғ частығ кӱресчілер паза хонҷых Тывадағы, Хызылчар крайындағы командалар хозылчалар. Пастағы сананыстарнаң пӱӱл мында ӱс сезонға 180 кӱресчі хазыхтарын пиктеп, устарын чітедіп алар. Кызластың пір пала. А пасхалар, тӧрт пала прай пос ахчазына килгеннер. Ну, которые тоғынчалар, оларға бесплатно пирілбинче. Ну, мин сағынчам, что 3000 кӧп нимес ол. Так что пістің прай общий где-то 18 пала халған мин алдың. И ещё пістің Леонид Дмитриевич, аның 15 пала, ікӧлең пістің 13, 33 пала. Путёвкалар пеер 3000 чыллы турчалар. Ахчаның ӧӧні ас-тамахха хоратылча. Чуртиры тикке, андағ даа полза, кічіг частығ спортсменнернің 90 проценті чонны чуртас саринаң арачылаҷаң министерство пастыра килген. Ахча саринаң сидіктеністер дее полза, аалдағы чуға чуртапчатхан паза кӧп палалығ сӧбірелерге хазна саринаң полызығ пирілері тохтадылбинча. Оларның аразында чыл тооза чахсы чидіглер кӧзіткен кӱресчілер парохтар. Мин чуртапчам Маткечікте, Маткечік аалда. Пеер килгем лагерьге, вольный борьбаның кӱрезігі. Мин кӱрезігі мағат полчам. Пірее алғам орын. Ікінҷі орын чи, ӱзі, ӱстер алғам. Тайға ортызында паза тағ пазында орныхчатхан спорт лагерінде палаларға чайғы тооза чӱгӱрерге, сиир тамырларын пиктирге, микелерін чітедерге паза суға сомарға оңдай пирілче. Июньнең августха теере хазыхтарын пиктеп алған олғаннар хысхы соохтарда даа ағырбинчалар. Марығларға даа турыстығ тимненіп алчалар. Оларның тренерлеріне тізең, тынағ чох істенерге килісче. Тоғызыңны нандырығ апарбазаң, чахсы чидіглерге идӧк чит полбассың.